דינסטאג וירא תש"פ, ברוכים הבאים בשם השם איגן שטערט די גרויס כבוד מקבל פנים זיין די גאנצע חשובע עולם, היינט האבן מיר די זכי' צו האבן א ספעציעלע גאסט פון ארץ ישראל הרב הגאון רבי אפרים זלמן שטערנבוך ראש ישיבה אין די ישיבה פון די ראב"ד מיט זיין הייליגע פאטער הרב הגאון ר' משה שטערנבוך שליט"א, מחבר ספר יששכר זבולון און אנדערע ספרים, זיי וועט קומען רעדן וויכטיגע הלכות און שאלות און ענינים אין הלכות שבת, הרב הגאון רב שטערנבוך שליט"א. אין שולחן ערוך אין סימן ש"ז ברענגט מדבר דבר, זאגט דער מחבר, ברענגט דער מחבר די הלכה, גמרא אין שבת, שלא דיבורך של שבת כדיבורך של חול. הלכך אסור לומר דבר פלוני אעשה למחר, או סחורה פלונית אקנה למחר. ואפילו בשיחת דברים בטלים אסור להרבות. זאגט דער רמ"א, ובני אדם שסיפור שמועות ודברי חידושים עונג להם מותר לספרם בשבת כמו בחול. אבל מי שאינו מתענג אסור לאומרם כדי שיתענג בהם בשבת. אזוי ווערט גע'פסק'נט אויף שולחן ערוך, פון בבלי, אז אזוי ווערט געברענגט די גמרא די איסור פון מדבר דבר. אבער אין ירושלמי שטייט אז די איסור מדבר דבר איז בקושי התירו לומר שלום בשבת. עד כדי כך תוס' ברענגט אין שבת אז די מאמע פון רבי שמעון רב טרפון האט גערעדט שבת האט געזאגט שתוקי שבת היום. מ'דארף פארשטיין וואס איז די מחלוקת וואס איז דער צוויי מהלכים וואס מיר האבן דא, און תוס' ברענגט דאס אז שבת טאר מען אפילו נישט רעדן דברים, בכלל נישט רעדן דברים בטלים עד כדי כך בקושי התירו לומר שלום בשבת. צו פארשטיין דאס מוז מען מקדים זיין פון נאך א ירושלמי. תוס' ברענגט אין ירושלמי אין סנהדרין ל"ד אז אין ארץ ישראל פלעגט מען זאגן קדושה נאר שבת. שש כנפיים לאחד, די מלאכים זאגן בחול, אין שבת איז ווער זאגט קדושה בשבת? ישראל. האבן זיי געזאגט אין ירושלמי בזמן הירושלמי אין ארץ ישראל האבן זיי געזאגט קדושה נאר שבת. מ'דארף פארשטיין וואס איז דער פשט אין דעם פארוואס אין ארץ ישראל זאגט מען קדושה נאר שבת בזמנם אין ירושלמי און ווען מ'רעדט אין חוץ לארץ אדער בזמנינו זאגט מען קדושה יעדן טאג. נאר בעצם די ענין פון קדושה ווערט געברענגט אין משנה ברורה, פארוואס זאגט מען קדושה? זאגט דער משנה ברורה מען דארף מכוון ביותר לקדש שמו יתברך ולקיים מצוות עשה ונקדשתי וזה משרה עליו רוח קדושה מלמעלה ומקיים את זה מכוון זה מצוות עשה ונקדשתי בתוך בני ישראל. קדושה ווען א איד זאגט קדושה די יסוד פון די קדושה איז אז מלא כל הארץ כבודו, אז דער אייבישטער איז עושה ויעשה כל המעשים און אלעס איז פון אים, און א מענטש מיט זיינע פעולות מיט זיינע מעשים אין טבע מנהגו של עולם כלל, נאר אלעס פירט זיך דורכן רבונו של עולם, און די אלע מעשים וואס א מענטש מיינט אז ער האט א השפעה אין דעם איז דמיון הבל. און דאס איז די ענין ביי קדושה, וואס א מענטש זאגט מלא, די גאנצע מילוי פון די בריאה איז אלעס רצונו יתברך שמו און כבודו. ירושלמי, אין ארץ ישראל בזמנם זיי זענען אנגעקומען צו א מדריגה פון שבת, אז זיי האבן געקענט אנקומען צו די מדריגה פון זאגן קדושה אזוי ווי די מלאכים. שרפי מרום, זיי האבן געקענט אנקומען צו א בחינה וואס זיי אנגעקומען צו א דביקות אין אייבערשטן אז זיי האבן ממש געקענט זאגן קדושה כמלאכי השרת. מה שאין כן נישט אין ארץ ישראל וואס מען האט זיך נישט אנגעגרייט, מען האט זיך נישט מזכך געווען מיט גיין קודש, און מען איז נישט געשטאנען אפילו שבת אין מדריגה קענען זאגן מלא כל הארץ כבודו ווי ס'דארף צו זיין. ממילא האט מען געזאגט האט מען געזאגט בחול. בחול האט מען אויך געזאגט, האט מען געזאגט בחול, האט מען געזאגט בחול קדושה. בעצם ביי אונז אויכעט זעט מען, נוסח אשכנז, עס קומט בחול זאגט מען נקדש את שמך בעולם כשם שמקדישים, מיר ווילן זיך צושטעלן צו די מלאכים. שבת זאגן מיר נקדישך, לשון נוכח, מיר רעדן, מיר זענען נענטער צו דיר, מיר קענען זאגן נקדישך. נוסח אשכנז איז א שארפערע נוסח, אבער נוסח אשכנז זאגט מען כתר יתנו לך ה' אלוקינו מלאכים המוני מעלה עם עמך ישראל קבוצי מטה. מיר זאגן מיר זענען העכער מיט די קדושה און די מלאכי השרת שטעלן זיך צו צו אונז, ווייל בעצם שבת קענען מיר אנקומען צו אזא אות ברית ביני וביניכם, אזא דביקות אין אייבערשטן אז מיר קענען אנקומען צו, מיר זענען טאקע העכער ווי די מלאכים דעמאלס, מיר קענען אנקומען. איז אין ארץ ישראל מען אנגעקומען צו די הויכע מדריגה, אפילו נשים, איז געווען שתוקי שבת היום, מ'איז דבוק אין אייבערשטן, מה שאין כן אין ארץ ישראל איז אנדערש, בזמן בזמנינו אדער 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 אין חוץ לארץ בזמנם האט מען נישט געקענט אנקומען צו די הויכקייט פון מדריגה, אבער דא דארף מען וויסן אז שבת איז א זמן וואס ס'איז דא צוויי בחינות אין שבת, ס'איז דא שבת וואס א מענטש דארף וויסן אז שבת איז דא מחלליה, מען טאר נישט מחלל זיין די שבת, און ס'איז דא די שבת פון די בחינה וואס איז נישט נישט זיין קיין מחלליה נאר אות ברית ביני וביניכם כי אני ה' מקדשכם אז מיט שבת איז מען מתקדש א צייט וואס יעדער איינער מיט זיין הכנה קומט ער אן צום אייבערשטן. היינט אפילו ביי פארגעסן פריער דערמאנען אפילו ביי די קדושה וואס מכוון ביותר וואס א מענטש איז מער איז מער מכוון אין קדושה דערהייבט ער זיך מער איז דא א מורא'דיגע רבי חיים וויטאל פרשת עקב פרי עץ חיים זאגט ער אז געקוקט אויפן ארי הקדוש ער איז געווארן כמעט בלינד רבי חיים וויטאל האט געפרעגט די ארי הקדוש פארוואס ווער איך בלינד האט אים ארי הקדוש געזאגט פארוואס קוקסטו אויף מיר ווען איך זאג קדושה ווייל ווי די משנה ברורה ברענגט ווען א מענטש זאגט קדושה בכוונה ביותר, ווי דער ארי הקדוש הוא מזהיר זה ביותר זה משריח קדושה מלמעלה, דער ארי הקדוש מיט זיין מדריגה איז אנגעקומען מיט אזא הויכע דרגה אז ס'איז שורה געווען מהשראת השכינה אז ס'איז געווען א בחינה פון נוראני אז מ'האט נישט געקענט קוקן אויף אים כנוראני, ס'האט געשאדט די קוקן אויף אים, אבער יעדער איינער מיט זיין מדריגה ביי קדושה קען ער אריינכאפן זיך דערהייבן אין אייבערשטן, און ביי שבת קודש ווי א מענטש מאכט זיך זיינע הכנות מיט זיין דביקות זיין זיכוך קען ער אנקומען צו א דביקות אין אייבערשטן מיט די העכסטע לפי הכנתו באקומט ער באקומט ער די קדושה פון שבת. יעצט מיר וועלן רעדן אין הלכות פון שבת וואס איז נוגע וואס איז נוגע וואס איז נוגע למעשה. ס'איז דא אבער מיר ווייסן אלע אז מבשל בשבת, בישול בשבת איז איינע פון די ל"ט מלאכות. אין גמרא שטייט אז א מענטש איז מבשל באור אדער בתולדת האור איז ער חייב חטאת. דאס איז בישול בשבת. אבער בחמה שטייט אין גמרא מען מעג. תולדת חמה זאגט די גמרא מען גוזר אדער תולדת אור, ס'איז מעיקר הדין מיט חמה קען מען קאכן. שאלה איז וואס היינט נוגע למעשה, באוואוסטע שאלה וואס מיר רעדן אין די פוסקים רעדן וועגן דעם, ווי פירט מען זיך אויף מיט א מיקראגאל? מיקראגאל איז א זאך וואס ס'איז נישט אש, ס'איז נישט חומר אש, אבער ס'טוט די גאנצע פעולה פון בישול אזוי ווי אש, צי ס'איז דא אויף דעם, מ'זאגט אויף דעם אז ס'הייסט ס'איז דומה צו חמה, אדער ניין, ס'איז אסור אזוי ווי תולדת אור, ווייל דאס איז די דרך פון בישול. לכאורה ווען מיר גייען ראשית כל פארשטיין פארוואס א מבשל בחמה איז פטור, מותר, ווייל רש"י ברענגט אז ס'איז נישט קיין דרך בישול. משה פיינשטיין שטעלט זיך שוין. וואס איז די פשט ס'איז נישט קיין דרך בישול חמה? די גמרא ברענגט א מחלוקת ווי די דין א מענטש איז מבשל א מענטש א מענטש איז מבשל בחם מטבריה מחלוקת רבי יוסי ורבנן זאגט די גמרא וואס איז די מחלוקת? זאגט די גמרא די מחלוקת איז צו די חמי טבריה וואס קאכט פון וואנט איז דאס? צו ס'איז פון די חמה צו ס'גייט אריבער פתחו של גיהנם צו ס'איז תולדת אור. קומט אויס אז נישט די מחלוקת איז צו ס'איז דרכו צו ס'איז נישט דרכו. אויב די מחלוקת איז געווען דרכו און נישט דרכו וואו דארף מען וויסן איז חמי טבריה געווען דרכם אוודאי האבן זיי זיך נישט מטריח געווען און אין טבריה האט מען געקאכט בחמי טבריה דאס איז געווען זייער וואסער מ'האט געקאכט מיט דעם. על כל פנים גמרא נישט תולה די מחלוקת דרכו צו נישט דרכו נאר מ'איז תולה די מחלוקת צו תולדות צו. מ'איז תולה די מחלוקת צו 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 תולדות אור צו צו תולדות חמה, רש"י ברענגט אז די אז די אז עס איז שלא כדרכו, פארוואס איז עס שלא כדרכו? זעט מען אז אז אפילו באופן ס'איז כדרכו איז אויך די זעלבע זאך, וואס מיינט רש"י שלא כדרכו? עצם די ראשונים די גמרא די אין הלכה טרעפט מען אז בישול בחמה איז נישט נאר די פשט אז ס'פעלט אין דרך בישול, ס'הייסט נישט מבושל. לגבי קרבן פסח שטייט אז תאכלו ממנו נאר בשר מבושל במים, שטייט נישט די איסור די מעשה הבישול, די איסור איז די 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 מבושל, די מציאות הדבר, די מציאות פון בישול. און די גמרא זאגט אז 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 מבשל אז אויב מבשל געווען דעם פסח בחמי טבריה, ער האט מבשל געווען די פסח בחמה, איז ער נישט חייב, ווייל ס'הייסט ס'הייסט נישט מבושל, זעט מען ס'הייסט נישט מבושל. נאך שטרענגער זעען מיר, נישט נאר לגבי דעם, לגבי דם שבישלו, אז אויב ס'איז בחמה איז נישט מבושל, לגבי חלב אויכעט אזוי, און אפילו די בית יוסף ברענגט נאך שטארקער, אבי די דין אז מ'וויל מאכן מ'דארף מאכן חפיפה במים חמים, און איינער האט געמאכט חפיפה מיט וואסער שהוחמו בחמה, וויל ער זאגן אז ס'איז נישט גוט, דארטן איז זיכער נישט שייך צו אנדערע סברות, און ס'שטייט אז חמה. הייס איז נישט מבשל. וואס איז די פשט? מען דארף וויסן, נאר אלא מאי, די טאטע רעדט וועגן דעם, חמה איז מחמם און נישט מבשל. וואס הייסט חמה איז מחמם און נישט מבשל? בישול הייסט אז ס'איז דא א כח האש און ס'שאפט דא א נייע מציאות. ס'קאכט, אז מען ווייסט אז מען קאכט א זאך איז נישט די פשט איז אז אז מען האט אנגעווארעמט די זאך, נאר וואס? ס'שאפט א נייע מציאות, אז מ'נעמט, מ'קאכט, מ'באקט, מ'מאכט א ברויט, איז דאס נישט א תערובת פון קמח ומים המעורבים זה בזה. נאר וואס, וואס מאכט די בישול? די בישול שאפט א נייע זאך, ס'מאכט א מציאות אז אז ס'משנה די הרכבים פון דער זאך, און ס'מאכט עס פאר א נייע זאך, וואס דאס, וואס א נייע זאך וואס, וואס איז ברויט. מ'קען, אז מ'נעמט א איי, קען, ס'ווערט הארט בין בחמה בין באש. אבער אז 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 ס'איז בחמה הייסט דאס ס'איז נישטא קיין שינוי, ס'איז נישט ס'איז נישט נשתנה ס'איז נישט נשתנה געווארן פאר איינס א זאך, מ'האט מ'האט מקשה געווען די רפה, ס'איז געווען הארט ס'איז הארט געווארן. לו יצוייר אז מ'עט טרעפן א חכמה שבעולם צוריק געבן די פייכקייט אין דעם וועט מען קענען איבערקערן די איי צוריק פאר ווייך, ווייל אז ס'איז נישטא קיין כח איז גארנישט פארברענט געווארן געווארן, ס'איז ווארעם געווארן, ס'איז געווארן אזוי, מ'עט קענען טרעפן א עצה אויף צוריק וועט מען עס קענען צוריק מאכן. חמה קאכט, קאכט, אז ס'קאכט איז דאס נישט קיין חימום, שאפט דאס א נייע מציאות, ס'איז מרכיב די זאך, משנה די הרכבים פון די זאך און ס'מאכט דאס א נייע זאך, דאס איז די כח, דאס איז די כח פון חמה, דאס איז די כח פון אש, עס איז משנה א נייע זאך. ממילא אז מ'קומט רעדן לגבי לגבי בישול וואס די תורה האט גע'אסר'ט, לגבי וואס די תורה רעדט מבושל, רעדט נישט די תורה חימום, די תורה רעדט. די תורה רעדט פון בישול, בישול איז די פשט געמאכט אן אנדערע מציאות, געמאכט א אנדערע מציאות ביי בישול, און נאר ביי חמה, און אפילו ווען מען וויל פועל אש, אפילו מען וויל פועל, מען וויל מאכן חפיפה, חפיפה איז דאך ארויסנעמען די שמוץ פון אינעווייניג, דארף מען האבן א כח האש, וואס די אש צוקאכט די זאך און נעמט ארויס, קען ארויסנעמען די שמוץ פון דעם, פון ווארעמען עט עס נישט ריכטיג מרכך זיין ארויסנעמען וואס מען דארף, דאס קען מען מאכן די כח האש. ממילא וואלט דאך געדארפט זיין ווען מיר רעדן אין מיקראגאל אז ס'דארף אז ס'האט נישט די כח, אויב מען זאגט ס'האט נישט די כח האש דארף מען דאך זאגן אז עס דארף דומה זיין צו חמה, ס'איז דומה צו חמה, די זעלבע זאך רעדט איז דא ביי די ביי די כל מיני זאכן מיט די חשמל וואס ארבעט נישט מיט די כח האש. צד שני רעדט די טאטע אז ס'איז דא א שאלה פון אלעם, די גמרא ברענגט אז אז להאכיל תרומה טמאה דא פאר א כלב זאגט רש"י ס'איז דא אחשווה אז די אחשווה שאפט אז די אחשווה אז די אחשווה מאכט אז זאל זיין א זאל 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 אז די אחשווה מ'זאל עס מחשיב זיין א מלאכה. פשט איז די וויבאלד אז היינט די צורה פון די פון די פון די פון די פון דער בישול פון די פון די פון די סארט כלים וואס מען מאכט איז געמאכט געווארן אז מיט דעם מאכט מען די צורה פון די בישול פון די דאס דאס מאכט א צורה וואס ס'קאכט מיט דעם איז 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 שאלה צו מען נעמט עס פאר אחשווה מחשיב זיין. די מיקראגאל אז זאל הייסן א הכשר אויף א בישול ממילא זאל זיין חייב. למעשה דארף מען, פירט מען זיך אז ביי מיקראגאל דארף מען גיין מיט ביידע זאכן לחומרא. מען גייט לחומרא אז מען איז חושש אז ס'איז בישול, מצד שני אז מען וויל נאכדעם קאכן נאכאמאל, וואס איז דאך יעדע דבר מבושל ביי יבש מעג מען דאך לייגן מעג מען דאך לייגן על גבי כלי, און און ס'הייסט חימום, ס'הייסט נישט קיין בישול, מען מעג. אבער ביי מיקראגאל וועט מען דאס נישט מתיר זיין, ס'וועט זיין א חשש פון איסור תורה, די ערשטע מאל האט עס נישט געהייסן מבושל יעצט איז עס יא מבושל. די זעלבע דין איז אויך דא ווען מיר רעדן ווען מיר רעדן ס'דא אין גמרא ס'דא ביי סחיטת פירות איז דא דריי סארט סחיטת פירות, מ'גייט צוריק צו דעם, צוריק שפעטער צו דעם, ביי סחיטת פירות איז דא דריי דינים, סחיטת זיתים וענבים איז חייב חטאת, א מענטש וואס איז סוחט זיתים מלעשות מהם שמן, ענבים לעשות מהם יין, איז ער חייב חטאת, אפילו נישט לעשות יין, טרינקען די מיץ ענבים, מ'איז סוחט די שמן איז דא א חיוב חטאת. ביי תותים ורימונים איז פטור אבל אסור, בשאר פירות שטייט די דין, שאר פירות שטייט די דין אז ס'איז מותר. וואס איז די נפקא מינה צווישן די דריי זאכן? איז פשטות. קען מען נאר, ווי ס'לערנט זיך אפ אין גמרא, איז די פשט איז לכאורה אז ס'איז שאני דרכו דרכם לסוחטם, זיתים וענבים איז דרכו לסוחטם, מ'קוועטשט מ מ עומד לכך, ענבים איז עומד צו מאכן מיט דעם וויין, זיתים איז עומד צו מאכן מיט דעם שמן, תותים ורימונים איכא ד איכא דבעי להו למשקים, איכא דלא בעי להו למשקים, שאר פירות איז אין דרך לסוחטם, דאס איז די פשטות פון די חילוקים פון די דריי זאכן. באמת אז מיר טראכטן איז דא ביי די דריי זאכן ממילא קומט אויס אז בזמן הזה מ'וועט קומען פרעגן צו א סוחט שאר פירות צו ער איז חייב חטאת צו נישט, בזמן הזה וואס א דרך איז לסחוט א שאר פירות איז א דרך סוחט זיין פירות, מ'איז סוחט פירות כסדר לאלפים רבבות רוב פירות שבעולם קוועטשט מען, דארף הייסן דרך סחיטה בכך, חוץ מען דן זיין צו ס'איז אין שטוב צו נישט אין שטוב אבער אוודאי רוב פירות שבעולם איז עומדים היינט לסחיטה וואלט דאך געדארפט זיין א חיוב חטאת. אבער בעצם אז מען טראכט וועט מען זען, עס ווערט געברענגט אין ראשונים, אז זיתים וענבים תותרי הזקן מיט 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 תותים ורימונים מיט פירות איז חלוקים בעיקר מצורת סחיטתם. וואס איז דרש'נט די תורה אז מען נעמט א א א מען נעמט א חיטה אדער די סממנים און מען דרש'נט פון דעם די פסולת, מען האט פון דעם דעם אוכל. אז מען דרש'ט זיתים וואס מאכט מען? מען נעמט א זית און מען מאכט פון דעם שמן, א נייע יצירה, א אנדערע זאך אינגאנצן, ס'איז נישט, ס'איז נישט, ס'איז נישט קיין ציור פון זיתים, ס'איז געמאכט פון זיתים געמאכט שמן, ס'איז א אנדערע סארט חשיבות, ס'איז געבויט א אנדערע מציאות דא. מען סוחט ענבים, נעמט מען א פרי און מען מאכט פון דעם וויין, עס סמך און ס'ווערט איינגעבאקן אין דעם אנדערע מציאות און ס'ווערט געמאכט אן אנדערע זאך. ס'קאכט, ס'ווערט א אנדערע, יין מאכט עס פון אנדער, וואס עומד ליין מאכט פון דעם א אנדערע מציאות. תותים ורימונים האט אין זיך א קיום די פרי וואס איז, וואס ווערט כאטשיג נישט נשחת דער נשחת דער פרי. אבער א מענטש וועט דן זיין אויף שאר פירות, צו וואס ווערט געמאכט מיט די סחיטה, אוודאי די סחיטה איז א איז א קלקול אין די מציאות פון דער פרי. א מענטש וועט האבן נאר א עפל. מער נישט, ער האט נישט די אנדערע פירות לעבן זיך, ער צו עסן די פרי ווי דאס איז, צו עס אויסקוועטשן, אוודאי וועט ער וועלן די פרי, ווייל דער פרי דער פרי איז דאך די עיקר פון די איז די עיקר פון דער זאך, די פרי איז די עיקר פון די זאך, מה שאין כן מיט די סוחט, וואס ווערט די סחיטה ווערט דאס אויסגעקוועטשט פאר א משקה, אבער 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 משקה איז אוודאי נישטא די אלע מעלות פון פרי און ס'גייט אראפ. וואס? ממילא קומט אויס אז אז אויב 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 דער דין מיר פסק'ענען ווי דער רמב"ם לערנט אז אין דבר תורה אין חייבים אלא על סחיטת זיתים וענבים בלבד, שטייט דא אז די אז אז די תורה איז נאר מחייב דומיא דדש, דש איז אוכל מתוך פסולת, דאס איז אוכל מתוך פסולת, ווייל דאס איז געמאכט דאס איז געמאכט ביחס זיתים שמן ביחס צו די זיתים יין ביחס צו ענבים איז נשתנה למעליותא. תותים ורימונים און עס נשתנה לגריעותא איז א איסור דרבנן, אבער ביי פירות אין דער גאנצער סדר וואס ס'ווערט נסחט ווערט דאס נשחק פון די פריערדיגע חשיבות וואס ס'האט, דערפאר דארף נישט זיין פון דעם קיין איסור תורה. ממילא קומט אויס למעשה ווי די משנה ברורה פסק'נט טאקע. אז בשאר פירות בזמנינו איז נישטא קיין איסור תורה, נאר משנה ברורה פסק'נט אז מען דארף חושש זיין אז וויבאלד אז מדרבנן האט מען דאך גע'אסר'ט, ווי דער רמב ם ברענגט דעם נוסח די לשון הרמב ם, אז פארוואס האט מען גע'אסר'ט תותים ורימונים שמא יבא לסחוט זיתים וענבים, אז וואס האט ער דרך סחיטה האט מען גוזר געווען שמא יבא לסחוט, בזמנינו וואס א דרך לסחוט כל מיני פירות, איז טאקע דא א דין אז יעדער פרי און פרי איז א גזירה שמא יבא לסחוט זיתים וענבים זיין אסור, אבער קיין איסור תורה וועט נישט זיין, דאך זיין נפקא מינה'ס. ווען ס'איז דא, צו ביי שאר פירות איז א חשש דא, צו ס'איז דא איסור תורה, עט מען קענען פארשטיין אז די היינטיגע סחיטה שאפט דאס נישט קיין דרך סחיטה. בפרט אז בזמנינו וואס מ'איז סוחט די פירות בחביות, איז נישט די פשט איז אז מ'איז מחשיב די משכון, און מ'האלט אז משכון איז בעסער ווי פירות און דאס וויל מען טאקע האבן, מ'וויל האבן די משכון בעצם. מ'וויל נישט די משכון. פארוואס וויל מען? נאר פארוואס? פירות ווערן קאלע, מ'קען עס נישט האלטן ווי דאס איז, און ממילא, און ווען מ'וויל, אבער נישט, נישט ווייל מ'דארף עס האבן בעצם, ממילא איז מען סוחט מ'דארף, אבער אלעמאל די פירות איז איז ביי אונז א גרעסער, איז מער חשוב ווי די משכון, ממילא. איז איז עס נאך עס איז נישט דא קיין חשיבות פון ס'איז דא נאך א שאלה וואס איז זייער מצוי ס'איז דא נאך א שאלה וואס איז זייער מצוי ווי די דין נישט אין שולחן ערוך שטייט אין שורים את הכרשינים. אין שורים את הכרשינים. דהיינו שמציף מים עליהם בכלי כדי להסיר הפסולת. ס'איז דא די כרשינים, ס'איז א מאכל בהמה וואס איז מעורב בטבעו מיט פסולת, און די שולחן ערוך רעדט צו מ'מעג שורה זיין די כרשינים שמציף מים עליהם בכלי כדי להסיר הפסולת, ולא שפים אותם ביד כדי להסיר הפסולת דהוה ליה כבורר. אבל נותנם בכברה אף על פי ש. שטייט אין שולחן ערוך אז מען טאר נישט שורה זיין כרשינים אין וואסער. די משנה ברורה ברענגט הוא הדין אם יש פסולת ואוכל מעורבים אסור ליתנם במים כדי שיפול הפסולת למטה כגון עפר או שיצוף למעלה כגון תבן. זאגט רש י, זאגט די משנה ברורה והוא הדין תפוחי אדמה וכל כהאי גוונא, לא יתן עליהם מים כדי להסיר האבק והעפר מעליהם, שטייט א נוסח לא יתן עליהם מים, איז משמע, מען האט א פרי, ס'איז שמוציג, מען וויל עס אויסוואשן מען זאל עס קענען עסן, שטייט לכאו' משנה ברורה דא אז מען טאר נישט, לא יתן עליהם מים כדי להסיר האבק והעפר מעליהם. פארוואס? לכאורה שטייט דא אז ס'איז בורר. ס'איז דא איסור בורר. די אחרונים רעדן, ווי רעדט מען דא טאקע? צו מען רעדט דא דווקא דווקא ווען די ווען די דווקא ווען די ווען די כרשינים די אבק מיט די עפר ליגט טאקע בכלי, ווי די משנה ברורה הייבט אן ביים אנהייב, ליתנם במים כדי שיפול הפסולת מעליהם, און דער עיקר איז טאקע ליתנם במים, מיט א כלי אין וואסער, אדער ניין, דער דין איז נאר אפילו ווען ער וויל לייגן וואסער דאס אויסשוועקען טאר מען אויך נישט. וואס איז די נפקא מינה פשוטו אז מען וויל מען וויל שוטף זיין ביד. אין אגרות משה איז ער נוטה אז דער איסור פון אז די איסור פון אין שורין הכרשינים איז נאר דער איסור ווען מען לייגט עס אריין אין א כלי. ווייל מען לייגט אריין אין א כלי און דורך דעם ווערט עס נברר איז דאס ברירה בכלי. מיר ווייסן דאך אז בורר איז מותר נאר. דריי תנאים איז דא, אוכל, יד, לאלתר. איל משולש, אדער אוכל מתוך פסולת, יד, לאלתר, אבער א כלי טאר מען נישט, איז אויב מען, אויב מען, אויב מען, אויב מען, אויב מען איז שורה אין א כלי, הייסט דאס אז מען מאכט בורר בכלי, און אז מען מאכט בורר בכלי איז דא אויף דעם א חיוב חטאת. און דערפאר טאר מען נישט אין שורין את הכרשינים בכלי. אבער אויב מ'איז שוטף ביד, ביד דארף זיין מותר, ביד איז נישט קיין צורה פון ברירה. אבער די חזון איש ווערט געברענגט אין אוצר צו דעם טעם, ער ברענגט ראיות צו דעם אז די איסור איז אפילו אפילו אין האנט. די גאנצער היתר וואס מ'מעג בורר זיין אוכל מתוך פסולת ווען ער נעמט ביד און ער נעמט עס אראפ, און ער נעמט אוכל און ער נעמט אראפ ביד, דעמאלס איז מען מתיר, ווייל אוכל ביד, אוכל ביד איז די דרך אכילה, עס איז נישט קיין דרך ברירה. אבער אויב מען נעמט עס מיט וואסער שווענקט עס, איז דאס דומה צו נפל כברה, ס'איז א צורה פון ברירה, און א צורה פון ברירה האט מען נישט מתיר געווען. פרעגט זיך די קשיא, ווי מעג מ'איז דאך מ'איז דאך קולף פירות, יעדער איינער נעמט א פרי און קולף, און מ'איז קולף די פרי, און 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 מ'איז קולף די פירות. איז אויב מ'איז אזוי ווערט מען פארענטפערט, ס'איז אוכל מתוך פסולת, איך האלט דאך די עפל אין די האנט מעג מען, איז דאס אוכל איז דאס אוכל מתוך פסולת. אבער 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 אויב מען ווי חזון איש לערנט אז אפילו ווען מ'איז שורה אפילו אפילו ווען מ'האנט אין האנט מ'איז שוטף איז דאך אויכעט אסור, איז דאך נישטא קיין תירוץ ווייל איך האלט די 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 ווייל איך האלט ווייל איך האלט די פירי אין די האנט, דאס איז נישט מתיר, ווייל וויבאלד ס'קומט מיט ס'ווערט דורך שטיפה וואס מ'איז שוטף די די מ'איז שוטף דער מאכל דאס מאכט דאס אז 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 ס'איז א דרך ברירה זעט מען. אז ס'איז נישט טאר מען דאך נישט נאר די פשט איז פשטות קען מען זאגן אזוי קליפת הפרי איז בכלל נישט ברענגט שוין די משנה ברורה די ראשונים די אחרונים ברענגען אז ס'איז נישט קיין צושטעל צו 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 טינוף וואס איז דא אויף דעם קליפת הפרי כל זמן די קליפה איז דא איז די קליפה פון די פרי א חלק פון די פרי דאס איז דער פרי. קליפת הפרי איז א חלק פון פרי, ס'איז שומר אויפן פרי אז ס'איז א חלק פון פרי, איז כל זמן ס'איז מחובר דאס איין זאך, מפריד זיין איז נישט קיין דרך ברירה איז א צורת אכילה מ'איז קולף, אבער יעדער טינוף וואס ס'איז דא אויף א פרי איז דאך נישט קיין חלק ממנו, נישט א חלק פון די זאך, איז ווען מיר לערנען א וואסער וואס איז שוטף הייסט אזוי ווי א כלי, ס'איז נישט קיין האנט. וואסער, איך לייג וואסער כאילו האב איך געלייגט, און דאס איז די דרך ברירה פון די זאך אז אזוי וואשט מען כרשינים, מען וואשט מיט וואסער, די וואסער א כלי, אויב די וואסער איז א כלי טאר מען נישט. למעשה איז די טאטע און די אחרונים רעדן נאך אז אז אויב ס'איז ממש מלוכלך די אוודאי מען וויל מאכן מיט די האנט איז דארף מען זיכער מחמיר זיין, אויב ס'איז נאר ווי מען רופט עס אן אויף פארזיכערן עפעס דאס שמוץ וויל ער אזוי וואשן, דאס איז שוין קען מען שוין מער מיקל זיין אז דאס איז נישט קיין דאס הייסט נישט דרך ברירה, ס'איז א דרך לשצות סמוך לסעודה זאל זיין מותר, אבער אויב ס'איז שמוץ ממש, די חזון איש האט אלעמאל אויסגערעדט אז מען זאל זען פאר שבת וואשן אלע זאכן וואס מען דארף וואשן, און שבת אליין זאל מען נישט זאל מען נישט מאכן זאל מען נישט מאכן קיין שיריים וכרשינים. ווייל ס'קומט פון דארטן. ר' משה האט געהאלטן אז כל זמן מ'האלט אין די האנט און און מ'גיסט די וואסער גיסט זיך איז איך הער א הערה אז מ'זאל זאגן אז א כלי די כלי אלעמאל א כלי די כלי אליין מאכט די מעשה הברירה אבער דא ס'איז קודם דארטן געווען ס'גיסט זיך פון דארטן אבער נישט דער כלי מאכט בשלמא אז די וואסער ליגט אין כלי אז די וואסער ליגט אין כלי און וואס די וואסער ליגט אין כלי די כלי איז א חלק פון דעם משמש אבער אויב ס'האט זיך אנגעגאסן פון א כלי דאס דאס זעט אויס געהאלטן אז ס'איז ר' משה האט געהאלטן דאס הייסט נישט א פעולה פון א כלי ווייל ס'גיסט זיך פון די ס'דארף זיין ווי מ'זאגט ישירות פון כלי, גלייך מיטן כלי, אבער אויב ס'קומט פון דעם נישט, איך הער. קען זיך זאגט דאס זיך אז ס'איז נישט געהאלטן אז א כלי קומט אלעמאל פון א פון א כלי ממילא איז אזוי ווי א כלי. אז קען זיין, אבער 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 ס'איז דא א סברא צו זאגן אז כל זמן דער כלי האלט, איז זאגט דאך אפילו די וואסער איז אין דער כלי, דער כלי האט נישט קיין השפעה, נאר מניעת מניעת זאל נישט אנטלויפן די וואסער, וואס איז א נפקא מינה צו יעצט איז די כלי, צו געקומען פון א כלי. ח. שולחן ערוך שטייט נאך א אינטערעסאנטער דין וואס מיר קענען פארשטיין, שטייט אין שולחן ערוך הבורר תורמוסים מתוך פסולת שלהם חייב, מפני שהפסולת שלהם ממתקת אותם כשישלקו אותו עמהם ונמצא כבורר פסולת מתוך אוכל. שטייט אין שולחן ערוך א אינטערעסאנטע הלכה, ס'איז דא תורמוסים, זאגט די משנה ברורה וואס איז דאס תורמוסים? זאגט דער שולחן ערוך פארוואס שהפסולת שלהם ממתקת אותם, זאגט די משנה ברורה וואס איז ממתקת אותם ולא די זה התורמוס מר מאוד וחשוב כפסולת והפסולת אינו מר כל כך על כן חשוב התורמוס כפסולת מתוך אוכל. ס'איז א משנה ברורה וואס איז לכאו' זייער שווער צו פארשטיין, וואס טוט זיך א מענטש האט תורמוסים, מען עסט די פנים פון די תורמוסים, די פסולת וואס מען נעמט עס ארויס פון דעם איז נישט. די פסולת איז נישט מר כל כך, מה זה התורמוס מר מאוד דאס איז ממתק די תורמוס, און ווען איך גיי עס עסן און איך נעם ארויס די אוכל די תורמוסים צו עסן בין איך א בורר פסולת מתוך, ווי עסט מען דאס? ס'איז דרך אכילה, וואס נעמט ער? בשעת מעשה נעמט ער די תורמוס, נעמט ארויס פון דעם דעם תורמוס און וויל עס עסן, זאגט מען אים ביסט בורר, ווי איז ער בורר? וואס איז ער בורר? ס'איז דאס די צורה, די פסולת האט א חשיבות פון אוכל ווייל ס'קען ממתיק זיין אנדערע מאכלים, ער גייט, אבער ער גייט זיך יעצט נעמען דרך אכילה דאס אליין צו עסן, ווי קען זיין ווי קען זיי עסן בורר, אוכל יד לאלתר, ער נעמט עס און עסט, וואס גייט אים אן אז מ'וועט נעמען די פסולת פון די תורמוסים און די פסולת פון די תורמוסים קען ממתיק זיין די מאכל, וואס וועט העלפן אז ס'קען ממתיק זיין אנדערע מאכל, ער ניצט נישט אויף דעם, ער נעמט דאס גלייך אויף צו עסן. ווי קען זיין אז מ'נעמט שוין גלייך אויף די עסן און און רופט עס אן בורר? האב איך געהערט, כ'האב געזען פאר הרב חיים האב איך עס פארשטאנען, כ'האב געפרעגט ווי עסט מען טאקע תורמוסים? ווי עסט מען תורמוסים אין ווי עסט מען תורמוסים אין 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 וואו מ'עסט דאס? כ'האב געהערט איצט אין די לענדער, זיי נעמען זיי עסן אזוי פאסטוקעס, זיי נעמען אריין אין מויל און שפייען דאס ארויס. ס'איז נישטא קיין צורה ביי זיי פון דאס פון דאס אויסוועלן, די צורה ביי דעם אריינלייגן אין מויל און אויסשפייען די די פסולת פון דעם, מילא ס'איז מילא אז א מענטש קומט און דאס מפריד פריערט איז דאס איז דאס איז דאס א צורה פון ברירה, ווייל מען נעמט די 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 קליפה פון דעם און מען קען מיט דעם אויפקאכן ניצן פאר אנדערע זאכן, איז וויבאלד אז די דרך איז אז מען עסט דאס טאקע אזוי פאסטוק מען שפייט עס ארויס פון מויל, אז מען שפייט נישט ארויס פון מויל איז דאס שוין א צורה פון ברירה. לשון המחבר זה נמצא כבורר, אבער למעשה ווערט געהאנדלט געהאלטן אז ס'איז א חיוב חטאת ממש. ס'איז דא נאך, הא? גבי דישא ווערט געברענגט אין שולחן ערוך אזוי. מותר לסחוט אשכול ענבים לתוך קדירה שיש בה תבשיל כדי לתקן האוכל, דהוה ליה משקה הבא לאוכל כאוכל דמי, אבל אין בה תבשיל אסור. איז מחבר ווערט געברענגט אז די גאנצע היתר מען נעמט אשכול של ענבים מען וויל עס סוחט זיין לתוך א קדירה, איז דער היתר איז ווייל ס'איז כדי לתקן האוכל. וואס מיינט אז ס'איז כדי לתקן האוכל? אז א זאך וואס קומט לתקן האוכל באקומט עס א שם אוכל. אבל אין בה תבשיל, כדי לתקן האוכל דהוה ליה משקה הבא לאוכל כאוכל דמי, אבל אין בה תבשיל אסור. אבל אין בה תבשיל טאר מען נישט. זאגט די אפילו דעתו אחר כך ליתנה לתוך התבשיל גם כן אסור, דבעינן שיתננה לתוך התבשיל. ועיין בדרישה שכתב דחיובא איכא בזה. דאס איז די דעת פון שולחן ערוך אז די היתר קומט אויס איז נאר כדי לתקן אוכל, אבער אויב ס'איז נישט כדי לתקן אוכל איז אין שולחן ערוך נישט ווערט נישט געברענגט קיין היתר. אנדערע ברענגען אז ס'איז נישט נאר כדי לתקן אוכל, אבער אויב ס'איז נבלע די גאנצע אין די אוכל, אויב ס'איז נבלע אינגאנצן די אוכל אפילו ס'איז נישט כדי לתקן אוכל איז אויכעט מותר. וואנעט איז זייער ראיה? זיי ברענגען א ראיה לגבי יום טוב אין תק"ה אז מ'ברענגט אין שולחן ערוך לגבי נולד אז אויב איז חולב לתוך לתוך איז דא שטייט דארט אין שולחן ערוך צוויי היתרים אדער לתקן אדער ווייל משקה הבא לאוכל כאוכל דמי. אבער באמת דארטן רעדט מען נישט לגבי חיוב חטאת דארטן רעדט מען לגבי מוקצה. מוקצה איז דא צוויי היתרים. ס'דא א היתר ווייל ס'איז משקה הבא לאוכל כאוכל דמי איז דא לתקן א מאכל גיט באקומט עס א שם אוכל אבער דא וואס מיר קומען מתיר זיין מיר קומען מתיר זיין נתינה לתוך הקדירה עס ווערט נישט געברענגט אין גמרא מותר ליתן לתוך האוכל ווייל מותר לתוך הקדירה לויט דער צד אין שולחן ערוך וואס שטייט כדי לתקן האוכל כל זמן ס'איז נישט לתקן האוכל איז נישט פוקע כשם משקה פון דעם פארוואס ווערט נישט פוקע כשם משקה? אוכל און משקה מעג זיין מעורב צוזאמען, אז ער וויל נישט מבטל זיין די משקה פון דעם, איז די פשט איז ער לייגט עס אריין מתוכו וויל ער אוכל מיט משקה צוזאמען, פארוואס איז נתבטל געווארן די חשיבות פון די משקה פון דעם, ווען ס'ליגט אין ווען ס'איז מעורב אין דעם אז ס'איז נישט לתקנו איז דאס אוכל און משקה מעורבים זה בזה. מיר זעהן אין גמרא ווערט געברענגט אזא הלכה, ווי די דין מיר פסק'ענען דא. אז מותר לסחוט אשכול של משנה ברורה ברענגט שוין אז רבינו חננאל אסר'ט כדי לתקן האוכל, עיין לקמן דרבינו חננאל אוסר בזה, רבינו חננאל פסק'נט אז מען טאר נישט סוחט זיין אפילו לתוך הקדירה. דארף מען פארשטיין, אין שולחן ערוך ווערט געברענגט, און משנה ברורה ברענגט אסאך דעות, אז סוחט זיין אשכול של ענבים לתוך הקדירה, לסוחט זיין אשכול של ענבים לתוך הקדירה, איז דער רבינו חננאל האלט אסור אנדערע ראשונים האלטן ס'איז מותר. ס'איז א צווייטע שאלה ווי איז די דין כבשים ושלקים? מ'האט כבשים הייסט אז מ'איז כובש פירות אין וואסער, שלקות הייסט אז מ'האט געקאכט. מען האט געקאכט, און דער מיט דעם בישול איז אריינגעגאנגען דער משקה אין דער, ס'קאכט זיך די שלאקעס האט מים אין זיך און ער וויל סוחט זיין דער וואסער. רבי יוחנן זאגט, איז דא א גמרא אז רבי יוחנן זאגט אז כבשים ושלקות שסחטם למימיהם חייב חטאת. דער ר"ך פסק'נט אז כבשים ושלקות שסחטם, ס'הייסט, אדער ער האט כבשים, ס'כבוש פירות וירקות, און ער איז סוחט די וואסער פון דעם, איז ער חייב חטאת. אדער שלקות אז מ'האט געקאכט מ'האט געקאכט א פרי אין וואסער און ער איז סוחט די פירות, איז ער חייב חטאת. די ביידע חייב חטאת. און דער און דער ר"ך, אנדערע ראשונים וועלן אויכעט זאגן אז מ'פסק'נט ווי רבי יוחנן חייב חטאת. אבער לגבי דער דין פון סוחט אדם לתוך הקדירה, נאר דער ר"ך האלט אז מ'טאר נישט, זיי האלטן אז מ'מעג. דארף מען וויסן וואס איז זייער מחלוקת, פון וואנעט האבן זיי, ביי זיי איז אנגעקומען דער מחלוקת צווישן זיי, אז זיי האלטן אז ביי כבשים ושלקות איז למימיהם חייב חטאת אפילו ס'איז אז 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 כבשים ושלקות איז אסור, און דער ר"ך לערנט אז אשכול של ענבים אויכעט, פארוואס איז וואס איז די שייכות צווישן זיי? אין גמרא איז דא א מיטעלע וועג אז כבשים איז חייב חטאת, שלקות איז פטור. וואס נפקא מינה צווישן כבשים און שלקות? אין גמרא שטייט ס'איז דא א חילוק, האט מען געקענט זאגן מיר האבן פריערט גערעדט, כבשים איז כבישה, ס'איז נישט קיין בישול. אויב ס'איז נישט קיין בישול, איז אויב איך בין כובש א פרי אין וואסער, איז נישט געמאכט געווארן דער פרי א נייער פרי, ער איז געווארן ווייך און ער איז מעורב מיט מים, אבער די וואסער איז וואסער און די פרי איז א פרי, נאר ס'איז געווארן ווייך האט ער זיך געמישט. איז אויב א מענטש קומט און נעמט ארויס די וואסער איז ער מפריד מים מתוך אוכל, דאס איז דאס איז סוחט, און מיר פסק'ענען אז מען האלט נישט אז מ'איז חייב נאר אויף זיתים וענבים, איז יעדע משקה וואס מען נעמט ארויס פון אוכל האט א שם בורר, איז כל זמן ס'איז געווען בלוע אין דער אוכל האט עס איז עס געווען מעורב אין דעם, אז מען נעמט ארויס דער משקה איז איז דאס. מה שאין כן ביי כבישה, ביי שלוק וואס דאס איז מבושל, מבושל מאכט אז ס'איז נישט ווייך, ס'איז געמישט דער אוכל מיט די משקה ס'איז א בליעה בעלמא. בישול איז דער כח האש, אז ס'איז דער כח האש איז די וואסער מיט דער מאכל געווארן איין זאך, ס'איז נישט אפגעטיילט, ס'איז געווארן איינס. ס'איז נתחבר געווארן, ס'איז געקאכט, נישט ס'איז א סתם תערובת איינער מיט די אנדערע, ס'איז, דער בישול האט עס געמאכט ס'זאל ווערן אזוי ווי דבר אחד, איין זאך, ממילא יעצט הייסט עס מער נישט קיין וואסער, יעצט איז דאס מבושל געווארן, זאל האבן א שם פון דער מאכל אליין, אז ס'האט א שם פון דער מאכל אליין, ממילא אז אז איז איז בטל געווארן שם משקה פון דעם, ווען ער איז סוחט איז ער חייב, דערפאר. איז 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 דער מאן דאמר אין גמרא וואס האלט שמואל רב אז ער מחלק צווישן כבשים און שלקות, וואס איז דער חילוק? כבשים אז די אז די אז די אז די ס'איז נאר א עירוב ס'איז ווייך און ס'מישט עס מיט דעם איז א עירוב און ממילא אז ער נעמט עס איז האט עס האט עס א שם משקה, מה שאין כן ביי שלקות וואס איז א בישול, בישול מאכט אן אנדער מציאות, ס'הייסט מער נישט אז די וואסער איז מעורב מיט די מיט די אוכל, נאר די אוכל איז מורכב יעצט מיט דער, כאילו ס'האט געווען די מים הטבעיים שבו, אזוי ווי ס'ווערט איינס מיט דעם דערפאר איז חייב. יעצט קומט רבי יוחנן און זאגט, א כבשים ושלקות שסחטם למימיהם חייב חטאת. א ביי ביידע דא א חיוב חטאת. פארוואס פארוואס איז ער חייב אויף שלקות? ווי מיר לערנען יעצט אז שלקות פארוואס איז חייב חטאת? דער מען האלט א יא, קען מען זאגן, און דאס איז די פשטות, און אזוי שטייט אין און אזוי קומט אויס לויט דער מהלך. וואס איז די סחיטה ביי שלקות? די וואסער. זאגט מען אזוי, כל זמן די וואסער ליגט אין דעם, הייסט דאס איינס, אבער ס'וועט ארויסגיין, וועט עס הייסן, אז ס'גייט ארויס פון די שלקות, וועט עס, איז וויבאלד ס'האט אמאל געהאט א שם מים, איז אפילו ס'איז נתבשל געווארן, נתבטל געווארן, מ'נעמט ארויס די וואסער אויף צוריק, קריגט עס צוריק א שם משקה, ווייל ס'איז א געווארענער, ס'איז א געווארענער, קען ער ווערן אויס. אבער דארף מען, אין ר"ך קען מען זאגן צוויי מהלכים. דער אמת אז דער ר"ך לערנט להדיא, די משנה ברורה ברענגט אים, אז שלקות, נישט די פשט אז ס'איז ארויסגעגאנגען די וואסער וואס איז נבלע געווארן אין אים, נאר שלקות איז ארויסגעגאנגען די עצם וואסער פון דעם פון דעם תבשיל אליין, ס'קאכט, מילא איז ער ווייך, און מ'איז סוחט גייט ארויס מימיו וואס איז געווען פריער תוך, אזוי מבואר להדיא אין רבינו חננאל, און אזוי וועגן די משנה ברורה פון חיי אדם, פון נאך ראשונים, זיי לערנען אז ביי שלקות איז נישט די מדובר איז אז ס'גייט ארויס די פרעמדע וואסער, נאר ביי שלקות גייט ארויס די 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 ציר פון פון די פון די פרי אליין, ס'איז די וואסער פון די פרי אליין. אויב איך לערן אז ביי כבשים ושלקות וואס גייט ארויס איז גייט ארויס דער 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 משקה. די משקה פון די פון די פון די פרי אליין וואס וואס מ'איז וואס איז געווען מתחילת תולדתו דארטן דא, און אף על פי כן זאגט מען על מימיהם חייב חטאת. וואס שטייט דא? שטייט דא המפריד אוכל מאוכל איז דא א איסור דש. פארוואס גייט דיר אן ס'אוכל מאוכל? ס'דא עפעס א דין אוכל מאוכל? דש איז חייב ווייל א מענטש איז ביי פאר אים חשוב, ער וויל האבן וואסער ער וויל נישט קיין פרי, און לומדות וואס מיר זאגן אז ס'האט א שם אוכל, ער אפילו אפילו ס'זאל האבן א שם אוכל בתולדה, ער ער וויל האבן די וואסער, אפילו ס'איז ס'איז א אוכל מתוך אוכל אויך חייב, אזוי ווי בורר שני מיני אוכלים איז חייב, ביי דש איז אויך שתי מיני אוכלים חייב על דרך, וואס איז א נפקא מינה? ס'איז אוכל מתוך אוכל. ס'איז די משקה פון די פרי אליין, ס'גייט ארויס, אבער דארף מען נישט האבן אז מחשיב פאר ליתן רך, ער לערנט טאקע אז אוכל מתוך אוכל איז חייב, אזוי ווי ביי בורר שני מיני אוכלים איז חייב, אפילו ס'איז צוויי מיני אוכלים ס'איז שייך אין דעם ברירה, על דרך אז ביי דש איז אויך דא דער דין אז אוכל מתוך אוכל איז חייב, ממילא וואס גייט אונז אן אז דער משקה וואס האט א שם אוכל, אוכל מאוכל איז אויך דא א שם בורר. ממילא דער רך לשיטתו וואס האלט אז כבשים איז די איז אפילו אפילו וואס גייט ארויס פון דער פרי אליין די משקה פון דער פרי וואס דער פרי אליין גייט ארויס און דאס איז דאך דאס איז דאך די צורה פון איז דג לצירו אלע זאכן וואס איז די פרי אליין און דאס איז דאך די מאכל אליין און ממילא האלט ער אז אלעמאל איז חייב חטאת, אבער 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 האלט ער אז אפילו תוך הקדירה איז אויך חייב ווייל אוכל מתוך אוכל איז אויך חייב. די זעלבע דין וואס מיר רעדן יעצט ווי מען דארף האבן מים מתוך אוכל צו אוכל מתוך אוכל, האבן מיר די זעלבע שאלה ביי יעדער בורר וואס איז דא. ווי איז די דין, מיר האבן געלערנט אין שי"ט, ס'דא איסור בורר נישט נאר פסולת מתוך אוכל, ביי שני מיני אוכלים איז אויכעט חייב. איז בורר צוויי מינים, איין מין פון די אנדערע, ביידע איז אוכל איז דא א חיוב בורר. פארוואס איז ער חייב? איז אין שולחן ערוך ווערט געברענגט דעם טעם. שולחן ערוך ווערט געברענגט דעם טעם פארוואס איז ער חייב, זאגט די שולחן ערוך, אז ס'נמצא היו לפניו שני מיני אוכלים מעורבים, בורר אחד מאחד ומניח השני כדי לאכול מיד. אבער בורר אוכל מתוך אוכל איז דא איז דא איז אויך דא א דין, ס'איז א לשון הגמרא אין כלל גדול, אז אפילו א מענטש איז בורר אוכל מתוך אוכל, איז אויכעט אוכל מתוך אוכל איז אויך איז אויך שייך ברירה. תוס' ברענגט אז פארוואס איז דא ברירה, זאגט תוס' אז ס'איז כפסולת מתוך אוכל. פארוואס זאגט תוס' כפסולת מתוך אוכל, זאגט תוס' ווייל אותו שאינו חפץ לאכול הוה ליה כפסולת. וואס איז די פשט הוה ליה כפסולת? בעצם ביי בורר איז שני מיני אוכלים ביידע קען מען עסן, א פסולת מתוך אוכל, ס'איז נישט ס'איז נישט מחובר, מ'קען נעמען די אוכל און עסן, נאר פארוואס איז דאס בורר? ווייל די פסולת לאזט מען נישט צוגיין צום מאכל, ממילא דאס איז בורר. האלט תוספות אז אפילו ביי שני מיני אוכלים, אויב איך וויל דאס עסן, די אוכל שטערט מיר צו צוגיין, ס'איז א דין, ס'איז נישט קיין דין אין דער מאכל, ס'איז א דין אין דער מענטש. אז ער קען נישט צוגיין עסן דעם מאכל, ווייל א זאך שטערט אים צוגיין צום אוכל, איז אויב דער גדר אוכל ביי דער אוכל שטערט אים צוגיין צום אוכל, איז אפילו אז אז א אוכל, אבער דער אוכל שטערט מיר צוגיין צום עסן, און דער דין איז דגברא ווייל איך קען נישט צוגיין צום עסן, דאס איז די צורה פון ברירה, אויב דאס איז די צורה פון ברירה, בין איך חייב, איז עס כבורר, איז עס פסולת מתוך אוכל. ווייל דורך דעם קען איך צוגיין צום, ווייל דורך דעם וואס איך בין דאס מסיר קען איך צוגיין צום מאכל, דאס וואס ס'שטערט מיר איז אסור. דער רמב"ם מבואר ברענגט דער משנה ברורה האלט נישט אזוי, ער זאגט אז דער בורר שני מיני אוכלים וואס איז חייב איז נישט חייב ווייל ווען ער איז בורר דער אוכל מתוך אוכל איז געווארן געווארן די אוכל פסולת, נישט ווייל דער אוכל נישט ווייל דער וואס ער וויל נישט עסן חשוב פסולת. נאר אפילו אין משכן איז דער בורר געווען א ברירה פון אוכל מתוך פסולת, אין משכן דאס איז געווען דער בורר, אבער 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 די תולדה פון דעם, די חיוב בורר איז די סוד די סוד המלאכה איז ממיין זיין, ממיין זיין אוכלים. וואס א נפקא מינה צי די מחייב איז ווייל ס'ווערט פסולת מתוך אוכל, צי די מחייב איז ווייל ס'איז ווייל ווייל מיון שני מיני אוכלים איז אויכעט בורר. נפקא מינה ווי איז די דין איך וויל שניהם לאחר זמן איך וויל ביידע לאחר זמן האלט איך אז די פשט איז ווייל נאר די גאנצע סיבה איז ווייל ווייל ס'ווערט פסולת מתוך אוכל איז אותו שחפץ לאכול עכשיו חשוב אוכל אותו שאינו חפץ לאכול עכשיו אינו חשוב אוכל. אבער אויב איך וויל ביידע אויפן זעלבע צייט, איך וויל ביידע עסן לאחר זמן, איך וויל עס אפטיילן, דאס עס איך, דאס וויל איך פאר זיך, דאס וויל איך פאר זיך, און איך טייל דאס אפ, דעמאלטס איז נישטא אינו חפץ, ביידע וויל איך, און איך וויל לאחר זמן. אבער אויב דער איסור איז מברר, אויב דער איסור איז ווייל איך בין מברר, אויב דער איסור איז ווייל איך בין מיאון, די מלאכות אין שבת איז מיאון, דארף זיין אסור. איז אין רמב ם איז מבואר אז דער רמב ם לערנט אז די איסור איז ווייל אז מ'מיינט די מאכלים, אבער דער אבער די אבער אבער אין תוס' שטייט אנדערש. ס'דא נאך א שאלה וואס איז זייער מצוי ווען מיר רעדן לגבי דישא, א מענ מ'האט מ'האט באנאנעס און ס'איז מחובר אין דער אשכול פון דעם צו מ'מעג עס אראפנעמען שבת צו ס'איז דישא צו נישט, אזוי דאס די סוד מלאכת דשא מפרק אין משכן, אין גמרא שטייט אז אויב ס'איז דא פון שיבולים שלהם אז מ'נעמט עס ארויס פון די פון די מכבדת ביי די תמרים מיט די אויבערשטע אז מ'נעמט עס אראפ פון די פון די פון די נישט פון דער נישט די קליפה אליין די די פריערדיגע קליפה, ס'איז א פריערדיגע זאך וואס איז מחובר צו דעם, איז דא א חיוב. ווי דער חיוב פון מפרק, ווי די דין ביי באנאנעס, צו דארטן אויך אזוי, די אחרונים זענען מחמיר אז אפילו אז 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 די וויבאלד ס'איז נישט דער ס'איז נישט די ס'איז די קליפה ס'איז א זאך וואס איז מחובר צום ענף פון דעם אילן, ס'איז אן ענין פון ס'גייט ס'ליגט אזוי איינער פון די אנדערע דאס דומה צו דעם, אנדערע האלטן אז ס'איז מותר. ס'דא נאך א אינטערעסאנטע שאלה וואס איז זייער מצוי, דער טאטע רעדט און אלע אחרונים רעדן מיט דעם, ווי איז די דין בוטנים? בוטנים האט איז דא די רויטע קליפ, די רויטע, און ס'ליגט אין די, יא, צו דאס איז, צו מיר זאגן אז וויבאלד ס'איז א קליפה חיצונית, איז די קליפה חיצונית מאכט אז ממילא זאל עס הייסן מפרק, און מ'מעג נאר אראפנעמען די רויטע וואס איז די קליינע קליפה, אדער ניין? אדער ניין? ס'איז דומה צו, ס'איז וויבאלד בזמנינו איז מען עס, אלע בוטנים כמעט קומען אן אן דעם, ממילא איז דאס א צורה פון מפרק. הרב וואזנער אין שבט הלוי האלט אז ס'איז חושש אז זאל זיין א איסור מפרק. עס הייסט אז אז דאס געהערט צו די בתי חרושת, ס'געהערט נישט צו אונז, ממילא דאס מאכט מען פריערט, דאס איז די איסור דש. חזון איש האט מתיר געווען, וואס איז די סוד וואס איז די סוד השאלה? סוד השאלה איז בעצם א קליפה פון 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 די פון פון די די שרביטים פון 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 בוטנים איז איינגעפירט אז די בית החרושת נעמען דאס אראפ, אבער א מענטש וואס האט דאס אין שטוב איז דאס איז צוויי זאכן, ראשית כל ער וויל עס נישט אראפ, ס'איז א דרך דאס ברענגען צום טיש, ווייל ס'איז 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 ראשית כל די קליפה פון דעם איז משמר די מאכל, ס'איז נישט אזוי ווי די אנדערע וואס גיבט גארנישט, אלע דישעס אלע זאכן פארקערט, ווי מען וואס מען אראפ און עס זאל זיך האלטן, אבער דא אבער דא די די קליפה החיצונית מאכט עס פרישער ס'האלט זיך בעסער. א קליפה פון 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 די בוטנים די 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 דרויסענדיגע האלט זיך בעסער און ס'גיט אויך א צורה ווען מ'גיט ביי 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 היינט זעט מען מענטשן וואס האבן אין שטוב אדרבה ס'איז שיין ס'איז שיין אראפגעלייגט ס'איז געשמאק מ'וויל מ'וויל עס עסן מיט דעם ס'עסט זיך מיט דעם מילא א זאך וואס איז משמר און ס'האט א צורה הייסט נישט א מלאכה שבשדה אפילו אז היינט קומען די געשעפטן נעמט מען אין די אין די גרויסע בתי חרושת וואס דארטן נעמט מען אראפ די אלע מ'איז משבר מען נעמט מען נעמט די אלע זאכן אראפ אבער מען נעמט עס אראפ ווייל מ'וויל פארקויפן מער צו צו אזוי קענען עס מער מער צו פארקויפן אויף אנדערע ווילן עס אזוי צו ניצן אבער מענטש מיר מיר קוקן קוקן מיר ווי א מענטש ביי זיך אין שטוב ווייל איז ראשית כל ווייל ס'משמר די פרי, מילא איז עס א שומר לפירי, דאס איז א חלק פון פירי נישט דומה צו דישא וואס אלעמאל נעמט מען נאר א זאך וואס איז נישט גוט פאר דעם מען נעמט עס אראפ, און שנית כל אפילו ביי אונז איז דאס אויך א צורה וואס מען ברענגט עס אויפן טיש, אזוי ווי אגוזים קען אויך האבן א קליפה אינעווייניג זאל האבן אינדרויסן, און אוודאי יעדער איינער אין די אגוזים האלט זיך עס בעסער, ממילא אז ס'האלט זיך מיט די אגוזים די צורה מען גיבט עס א ריינע צורה דעם איז דאס נישט דומה צו איסור דישא. באמת אבער די שולחן ערוך הרב האלט. טאטע ברענגט עס אסאך אז די צורה אלעמאל וואס מען וויל ניצן. שבת, מיט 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 די אפילו גוזים רעדט ער, מ'רעדט שמותנים, די אלע זאכן אז מ'לייגט עס אויפן טיש צו לא ימלט מ'זאל נכשל ווערן אין איסור מוקצה אין איסור בורר, ס'ליגט אויפן טיש צומישט זיך א מענטש זעט מען אסאך מאל ער גיט נישט אבאכט און גיט אים זעט מען נישט נישט ווי זאגט מען אן מחשבה גיט ער אמאל א רוק די פסולת און גייט און נעמט נישט גלייך דעם אוכל און נישט און ער קען האבן מוקצה די קליפות די קליפה איז דאך מוקצה קען ער דאך האבן מוקצה לפי די און ס'איז דא נאך נאך א שאלה אז די חתם סופר האלט אז מ'דארף אלעמאל לייגן די קליפ לייגן די קליפה אין א פלאץ וואס איז די אוכל ווייל נותן גב שיראהו לכתחילה דארף מען עס לייגן אזוי מענטשן זענען נישט בקי אין די שאלות. עס קומט צו הלכות שבת דארף מען וויסן אז א מענטש קומט צו הלכות שבת דארף מען מאכן אלע זהירות'ן אז מען זאל נישט דארף מען מאכן די זהירות'ן אז מען זאל א זהירות מען זאל נישט נכשל זיין אין שבת ממילא זאגט ער ס'איז נישט כדאי צו ניצן מ'טוט מוקצה מ'טוט עובר זיין בורר און מסיים זיין. איז דאס איז די פשט אין ווי ווייט דארף מען האבן א זהירות אין הלכות שבת, טאקע לערנען הלכות שבת און אנקומען צו שבת. נען א מעשה וואס כ'האב געהערט, מיין שוועסטער קינד איז א אייניקל פון ר' אברהם קלמנאוויטש. ס'איז א מורא'דיגע מעשה, געווען ביים חפץ חיים, א אידענע וואס איז אריינגעקומען בעטן, זי איז א מקשה לילד, זי וויל זי א ברכה אז ווי איז א ברכה פאר די א ברכה זאל געהאלפן ווערן. האט חפץ חיים געזאגט, נישט געענטפערט, קומט נאכאמאל, נאכאמאל, איז דער חפץ חיים גיט זיך א רוף אן, מען דארף דאך מפשפש זיין במעשים, על שלש עבירות נשים מתות בשעת לידתן, אז שאם זהירות בהדלקת, איינע פון די דריי זאכן איז שאם זהירות בהדלקת הנר. האט דער חפץ חיים געזאגט, הדלקת הנר מיינט נישט אנצינדען נרות שבת. הדלקת הנר האט דער חפץ חיים געזאגט מיינט זהירות אין הלכות שבת. זאגט ער דער איד וואס שטייט פאר אים, זאג מיר, דו ביסט נזהר אין שבת? זאגט ער אוודאי, איך בין א ערליכע איד, איך בין א אינגערמאן, איך לערן גוט, איך היט הלכות שבת. זאגט אים דער חפץ חיים, און וואס טוסטו אז דו האסט דא שמוץ, איז די ווערט דא אזוי אביסל שמוציג? זאגט ער, וואס הייסט, איך רייב עס אראפ, איך נעם עס אראפ. חפץ חיים גיט א קרעכץ, צו וואס קען איך דיר העלפן, ס'איז דאך א משנה. זאגט ער, רבי, איך האב נישט געוואוסט. זאגט ער, וואס האסט נישט געוואוסט, האסט געדארפט לערנען. זאגט ער, גוט, רבי, פון היינט אן וועל איך זיך נעמען לערנען הלכות שבת, אלע הלכות, דער רבי וועט זען, איך וועל מער נישט נכשל ווערן, איך וועל קענען, איך וועל אוודאי נישט נכשל ווערן. חפץ חיים גיבט זיך א רוף אן צו אים און זאגט אים, איר זאלט וויסן, ס'איז שפעט, שוין נפל תורה, ס'איז שוין, ס'איז שוין, יעצט, יעצט קען מען דיר שוין נישט העלפן, האסט געדארפט פריערט לערנען הלכות שבת, יעצט איז שוין די סכנה, ס'איז נישטא. זאגט ער דער חפץ חיים, רבי, איך וויל אז דער רבי זאל מיר, זאל, וואס קען איך טון? זאגט דער חפץ חיים, איינער דארף דיר געבן די זכות פון שבת, זיין וועסטו געראטעוועט ווערן. איינער דארף דיר געבן זיין זכות פון, זיין אייגענער זכות וועסטו געראטעוועט ווערן. זאגט ער, זאגט ער פארן חפץ חיים, נו דער רבי זאל מיר געבן. האט דער חפץ חיים אים געזאגט, איך איך קען דיר עס נישט געבן ווייל איך לעב בזכות פון שבת, און אויב איך וועל דיר געבן וועל איך שטארבן, וואס קענסט מיר בעטן שטארבן פאר דיר, זאגט אים דער חפץ חיים, איך לעב בזכות פון שבת. ס'איז באוואוסט אז דער חפץ חיים די לעצטע יארן האבן דאקטוירים געזאגט ער האט נישט קיין דרך הטבע מיט די ריאות מיט די מיט די כלי הגוף אז ער קענען לעבן, און דער חפץ חיים האט תולה געווען ווייל ער איז מזהיר געווען און געטון פאר שבת, שבת גיט הנהגה ניסית. און ער האט געלעבט שלא כדרך הטבע. האט אים דער חפץ חיים געזאגט, ס'איז דא דער רבי אברהם קאלמענאוויטש, ער טוט אסאך פאר שבת, ער איז מזהיר פאר שבת, ער טוט פאר שבת, זאל ער דיר געבן. און זאגט רבי אברהם, נו גיטס אים. זאגט אים רבי אברהם קאלמענאוויטש, דער רבי גיט נישט, איך גיב אויך נישט. אזוי האט ער געענטפערט דער חפץ חיים. זאגט אים דער חפץ חיים, א שייכות האט עס? איך ווייס אז כ'האב געבן, איך קען נישט, כ'האב נישט פון וואס צו געבן, דו קענסט. שוין, צום סוף. האט ער געגעבן, און ס'איז געווארן. איז ער געווען ביים חיים עוזר און דערציילט די מעשה, חיים עוזר האט געטרייסלט, זאגט ער אים, חפץ חיים זאגט דיר געבן קען ראטעווען א איד, פרעגסטו קשיות, דו גיסט, דו גיסט נישט, אוודאי האסטו געדארפט געבן, זאגט ער אים, דו ווייסט וואס די חידוש איז, זאגט אים דער חפץ חיים, ביים חיים עוזר, האט דער חפץ חיים גלייך געוואוסט וואס איז דיין עבירה. דו האסט דאך געמיינט אז דו היטסט שבת, און יענער האט געמיינט ער היט שבת, ער טוט אלץ, קומט חפץ חיים געוואוסט קלאר וואס פאר א עבירה דאס איז, די עבירה איז פון דער פון דער זהירות וואס ער האט וואס ער וואס ער וואס ער וואס ער האט נישט נזהר געווען, און דאס דער עוון פון חילול שבת איז אזוי חמור, מצד שני די די אין שבת די וואס א מענטש דארף זיך זייער היטן. איז, יעצט קומט יעצט די די קורצע טעג ווי א מענטש דארף זיך היטן נישט זיך זיין תוספות שבת. דער ס'א קבלה תוספות שבת, א מענטש איז נזהר אין תוספות שבת, פון ארי הקדוש, מורא'דיגע זאכן, ער זאגט מ'איז זוכה לבנים דורך תוספות, מען זאל מאכן תוספות שבת, אבער תוספות שבת איז באוואוסט פון די חפץ חיים אויך, אז א איד איז געווען ביי אים, אז אז דער זון האט נישט געקענט לעבן, און די דאקטוירים האבן געזאגט ער האט נישט קיין כלים פון וואס צו לעבן, האט דער חפץ חיים אים געזאגט דאס מאכן תוספות שבת, נישט סתם א פערטל שעה, האט אים געגעבן א צייט פון פרי זאל מען מוסר נפש זיין אויף תוספות שבת, און אז דורך תוספות שבת וועט די קינד זיין געזונט, דער דאקטער האט שפעטער געזאגט מען האט געמאכט יש מאין. די זהירות אין שבת גיט א מענטש א געוואלדיגע הנהגה ניסית, שבת איז לחם יומיום, אז א מענטש איז זיך מתקדש בקדושת השבת, ער איז ושמרו בני ישראל את השבת, נישט ער היט שבת מחללו, נאר ער איז מוסיף בקדושת השבת, אז ער שמרו מאכט א שמירה, עס קומט די קורצע טעג, די ווינטער, ס'איז דא אזא אזא אזא. אזא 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 מחשבה פון א מענטש אז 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 נישט נזהר נישט נישט מקבל זיין שבת צופרי, אבער מען דארף וויסן איין זאך, ווען א מענטש מאכט אין שבת א זהירות אז מקדים דעם שבת, מקבל זיין שבת פרי, זאל עס מאכן כחוק בל יעבור, בגדר שמירה, אז זיין צייט איז טאקע, עס קומט פלג המנחה איז ער שוין, עס קומט א פריערדיגע צייט איז ער שוין אפגעהיטן פון אלע זאכן, זאל זיין אזוי ווי אזוי ווי די שמירה זאל זיין אז די תוספות שבת זאל זיין אזוי ווי די שבת אליין, אז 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 מיין טאטע ברענגט פון ארי הקדוש, יעצט געדענק איך נישט קלאר וואס וואו דאס ווערט געברענגט אז דער ארי הקדוש האט געזאגט אז תוספות שבת איז איז מסוגל לבנים האט דער חזון איש האט דער ארי הקדוש געזאגט. ווייל שבת וואס א מענטש האט א מסירות נפש פאר שבת, שבת ברענגט א הנהגה וואס ברענגט הנהגה ניסית, ווער ס'איז זהיר אין שבת זאגט די משנה ברורה נישט נאר פאר זיך נאר מזהיר זיין פאר אנדערע, זאגט די משנה ברורה האט א הבטחה, זאגט די משנה ברורה אז ער זאל האבן בנים גדולי ישראל והמתעסקים והנזהרים פאר זיך להיזהר ולהזהיר זענען זוכה לבנים גדולי ישראל, זאגט ער פון וואנט קומט זיך די הבטחה פון בנים גדולי ישראל, זאגט ער ריש שטייט אין גמרא הזהיר בנר הוו ליה בנים תלמידי חכמים. בנר, די פשט איז, ווייטער לערנט ער די פשט איז בנר אין שמירת שבת, א מענטש איז זהיר ער טוט פאר שבת באקומט ער הנהגה ניסית, און די הנהגה פון שבת אות ברית ביני וביניכם, ער נישט די גאנצע כלים באקומען די השראת השכינה איז ער זוכה פאר בנים גדולי ישראל, און ער ברענגט נאך פון שמואל הנביא פון שמואל הנביא אז ער איז זוכה געווען צו דעם דורך דעם וואס ער האט מזכה געווען אנדערע. מיר זעהן קומט יעצט א זכר שבת וואס מיר קענען יעדער איינער דארף וויסן איין זאך, מיר ליגן שוין אין א עקבתא דמשיחא מיט אלע זאכן, אבער כח השבת קען א מענטש וואס וועט זיין טאקע נזהר, נישט מעשות, נישט נאר קענען, מען דארף וויסן אז מען קענען אלע הלכות כדי זאל מען נישט נכשל ווערן אין קיין חילול שבת, און יעדער איינער זאל זיך נאר זאל זיין זוכה זיין צו אות ברית ביני וביניכם, ביז מקדש זיין די שבת, און זהירות אחר שמירה אחר שמירה, מען דארף זעהן ס'איז אנדערע. פלעצער וואס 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 מען קען אזוי גיך נכשל ווערן, מען מאכט נישט קיין סייגים אויף חילול שבת, מען קען די קראנען מיט א מיט א ווינק וואס מען מאכט נישט ריק קען מען קען מען עובר זיין בישול וואס וואס מען וואס מען דרייט וואו מען דארף נישט, יעדער איינער דארף וויסן ביי זיך אין שטוב מאכן די גדרים און סייגים אין שבת, וויסן אז ושמרו ווי מען קען נזהר זיין אין תוספות שבת, צולאגן אויף שבת, דער טאטע ברענגט אויך די ענין פון תוספות שבת איז ושמרו בני ישראל את השבת ליגט אויכעט אין תוספות שבת ווי עס וועט צו נזהר זיין פארדעם און נאכדעם זאל נישט זיין קומען קיין חשש און די אייבערשטער טאקע העלפן זאל זוכה זיין הנהגה ניסית בהתגלות כבוד השם במהרה בימינו אמן. בשם ארגון שותפים מיר שטארק באדאנקן די ראש ישיבה שליט"א הרב הגאון רבי אפרים זלמן שטערנבוך בן הראב"ד פון ארץ ישראל הרב הגאון רבי משה שטערנבוך פאר די היינטיגע געוואלדיגע שיעור בחיים נקש מן רצון הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל וירבו למתן מצוות שנאמר על רחבות למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר אמן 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 יהא שמיה רבה. אמן.